Бисмиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Къардашлар, вопрос сорай. Сафар айда, гьали биз сафар айдабыз. Ахырынчы жума, ахырынчы хамис гюн, дюнья балагь явагъан гюн. О саялы намазлар къылса болай, ораза тутса болай деп айта. Намазлар къылып, дуалар этсе болай деп айта. Шо зат гертими, шо зат бармы ислам динде? О зат, къардашлар, ислам динде не то что ёкъ. Наоборот, ислам динге къаршы турагъан затлар о. Неге къаршы тура? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисине. Пайхаммарны вакътисине, пайхаммардан алда да, ислам дин гелгинче де арапланы адетине, арапланы арада адет болгъан, адет де болгъан, ою да болгъан, олар ойлашгъан олай деп, приметасы болгъан. Оьлсе адам, адамны чархындан сава болуп, о сава немеден чыгъа деп, къабурдан чыгъып, сонг учуп къыдыра деп. Олай приметасы болгъан арапланы, олай ою болгъан. Дагъы да болгъан оланы приметасы, сафар айда ахырынчы жума гюн балагь яя, балагь ява деп дюньягъа. О учун Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «Ла гьамма ва ла сафар». Ёкъ дей сава да ва ёкъ дей сафар да. То есть ёкъ сава, сиз айтагъан ялгъан, о тюгюл дей о. О герти тюгюл зат дей. Аллагь этмей олай адамны чархындан сава болуп чыгъып, учуп къыдырагъан кепде этмей дей Аллагь. Ва ла сафар, и сафар айда да сиз ойлашагъан кепде, сиз турагъан кепде балагь явмай дей. Балагь явмай, бир зат да болмай. Араплар о заман къыз гелтирмейген болгъан о сафар айда. Башгъа-башгъа затлар да къошулагъан болгъан о сафар айына ялгъанып, о сафар айда балагь ява, ол зат бола, бу зат бола деп. Пайхаммар о затланы бузсун учун, ёкъ экенин гёрсетип айтгъан: «Ва ла сафар, ла гьамма ва ла сафар». Ёкъ гьам, ёкъ сава да ва ёкъ сафар да. Намазлар къылма герек дей адам о гюн. Ону къайдан алып айта адам? Ону къайдан алып айта? Даже айтсакъ да, бар деп айтсакъ да, да, балагь явагъан гюн деп айтсакъ да, тек о зат ёкъ. Тек бар деп айтсакъ да, намаз этме герек деп айта. Намазны нечик этме герегин де гёрсете дей, о зат, муна бу сураланы охума герек, бу сураланы охума герек деп. О затны да адам къайдан алгъан? Пайхаммардан алейгьиссалату вассалам гелмеген буса о зат. Пайхаммардан алейгьиссалату вассалам о зат гелмеген буса. Пайхаммар гёрсетмеген буса о затны, сагьабалар гёрсетмеген буса о затны. Гёрсетмеген болмай, динге къаршы турагъан зат буса о. Пайхаммар алейгьиссалам гьадисинде не дей? «Ман агьдаса фи амрина гьаза ма лайса мингьу фагьува радд». Ким бизин динибизге гирген янгы зат, бизин динде тюгюл затны, о зат алынмажакъ, теберилежек, тайылажакъ дей. Теберилип тайылажакъ, о зат алынмажакъ дей. О зат ёкъгъа, ёкъ, ёкъ, ёкъ экен болмай, уьстюне дагъы да пайхаммар айтмагъан затлар къошулуп, пайхаммаргъа ялгъан къошула. Пайхаммаргъа ялгъан къошула, пайхаммар айтгъан деп, пайхаммар гёрсетген деп. Пайхаммарны гьадисинде не дей пайхаммар алейгьиссалату вассалам? «Ман казаба алайя мутааммидан фалятабавва макъадагьу минан нар». Ким магъа ялгъан айтгъан биле туруп, жагьаннемде ер гьазир этсин оьзюне де. И адам биле туруп, о зат ялгъан экенин биле туруп, олай затланы айта буса адам, о адамгъа пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, жагьаннемде ер гьазир этип тура оьзюне дей. Амма билмей айта буса, озокъда, адам оьзюню жагьиллиги булан, билмей айтгъан, бир ерде охугъан, бир ерде гёрген, билмей айтгъан затны Аллагь, иншаллагь, гечер. Тек динде сакъ болма герек олай затлардан. Билмей айтып затны, о затны яйып, ислам динде бармы, ёкъму билме герек, къатты билип токъташма герек. Ону гьали адам ойлашагъан кепде, гьа, онча сиз айтадыгъыз, башгъаларда бар деп айтам. Башгъаларда ёкъ чу олай. Къардашлар, башгъаларда да ёкъ. Башгъа группаларда, гьали ислам динде бар да, разные секталар. Шиитларда да айтагъан кепде, шиитлар самый динде бар затны оьзлеге ала, не ялгъандан да оьзлеге дин этип къоягъан шиитланы гёнгюсю кюлей, бармы, олай айталар. Шиитланы даже гёнгюсю кюлей. Шиитлар да рази тюгюл, о зат ёкъ дей. Бизде айтылмай, бизин книжкаларда гелмей. Хотя книжкаларында бар зат да ялгъан. Кёбюсю затлар ялгъан, ялгъандан этилген. О саялы, къардашлар, о учун олай затны, олай зат динде ёкъ, олай зат динде ёкъ. О айтма да ярамай, бар олай зат, олай этме герек, булай этме герек деп.